RVA ihsin Thuthang ṭha a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zate nan umnak hmun cio ah Bawipa ih pekmi hnangam daihnak le pumsa thlarau thinlung harhdamnak in lo zel hram seh tiah thlaza campha in cibai ka run lo buk hai a si. Tuiṭum cu Gospel kan siarmi Luka bung 12 cang 13 ihsin 21 sungih milian mi aa pa ih thuhla sirhsan in mi aa phun thum timi thulu thawn hlawmawknak kan run nei ding. Minung le minung mi aa ti ih von ti awk supso ding cu zo cio mawi kan ti lo ding. Matthai bung 5:22 sung kan zoh tik khalah kan Bawipa in mi aa ti ih ti awk ding a duh lo thu kan hmu. Ziangruangah tile minung cun minung thinlung sung a hmu thei lo ih a mit ih a hmuhmi sirhsan men in thu a ṭhensakmi a si tikah mi pakhatkhat mi aa ti ih va ko men ding a si lo. Asinain ziang hmuahhmuah theitu, minung ih thinlung muril sung tiang a hmu depdep thluhtu, a ruahnak khal a thei ih a kaa ihsin ṭongkam a suah hlan ihsin a thei ciatu le ziangruangah a ṭong suak ti tiang ih a thei thluhtu Pathian cun a sersiammi milai parih thu a ṭhen tikah a pianzia zoh men ih ṭhen si loin a sinak vek cekci in dik zetin a ṭhensak ringring ih a duhduh in khal a ko thei. Cucu Pathian le minung ih kan bang awk lonak bik a si. Curuangah tuiṭum ah Pathian ṭongkam a simi Baibal ih in simmi mi aa phun thum thuhla sawn kha kan run tarlang dingmi hi a si. Hmaisabik kan hmuhmi mi aa phun khatnak cu Saam bung 14 sungta a si ih an thinlung in Pathian a um lo titu pawl hi an si. Himi ih ti duhmi hi kan fiang a ṭul. Theih fiang lo ruangih biaknak dangdang ih umtu pawl a ti duhmi si loin an thinlung rori in Pathian a hnongtu pawl a ti duhmi a si sawn. Curuangah khuahlan kan pipu pawl kan zoh tikah sersiamtu Pathian an rak biak lo ruangah mi aa an si kan ti thei lo. Sersiamtu an rak thei lo nain anmah hnakih huham neimi Pathian tete an um ti an rak pom ruangah khuavang pawl an rak biaknak sawn a si. Curuangah leitlun milai thuanthu kan zoh tik khalah mai theih tawk ih Pathian hawl hlir deuh thaw kan si ih Pathian a hnongtu mi aa phun khatnak vek cu kan tam tuk lo. Asinain mi hrek cu mai fimnak rinsan in le mai saduhthah ih um duh men ruangih Pathian hnongtu tla an rak um ko. Cuvek pawl cu Pathian hmaiah mi aa hlir an si. Mi aa phun hnihnak cu Thufim bung 14 sungah kan hmu thei ih hi pawl cu sualnak ziang ih rel lo pawl le sual sir tum lo ih mi puarthau ṭongsup nei lo pawl hi an si. Hi vek mi aa cu Khrihfa zumtu lak khalah kan um ding zum a um. A hleice in tulai san minung pawl ih dinhmun kan zoh tikah sualnak ziang ih rel lo kan tam vivo ih sual sir duhnak thinlung nei nawn lomi kan karh sinsin. Mai duh zawng hlir ih nuntu khuasak duh kan tam vivo. Himi ruangah minung tampi in democracy uk awknak hman mai tisa duh zawng ih fehpi lawnglawng kan tum. Hi vek nuntu khuasak hna hi Pope Saint John Paul cun thihnak lam ih in hruaitu culture of death ti nuntu khuasaknak tiin a ko. Tahṭhimnak vun tarlang sehla, leitlun ih huham nei zetmi US ram ihsi thawkin ramdang phunphun ah democracy, democracy kan ti ih zalennak zuan in Pathian ih duh lomi pumsung fate thah theinak le mipa le mipa, nunau le nunau ṭhit awk theinak ding cozah daan tuahsak ding tiangin mipi in an au reromi kan hmu. Mai duh zawng hlir ih um a duhtu pawl in hi cu tuah lo ding thil ṭha lo, sualnak a si ti ih simtu pawl huat rero caan a thleng zo. Hi vek lak khalah pawlpi cun ralṭha zetin sualnak cu sualnak a si tiin sualnak vekin sualnak a si thu le thil ṭha lo khal hi a ṭhat lo vekin a aupi rero tikah mipi duhnak zulh a duhtu leitlun media tampi khal in pawlpi cu an hua ih a ṭhat lonak tarlang ding hlir an bawh reronak khal a si. Raltu khal tampi a nei. Kanmah Catholic zumtu lak hmanah thil ṭha lo sualnak hrial ding ih pawlpi ih in zirhmi thlun thei lo ruangah hi kawhhran cu daan a uar tuk e, ziang e tiin pawlpi lehlam mawhthluk duhtu tla hi kan rak um ṭheu. Aw rual duh, nang le kei teh sualnak ziang siar loin kan um pang lai maw? Hi vek cu sualnak a si, tuah lo ding ti ih in simtu pawl teh kan hua pang lai maw? Cuvek kan si pang ahcun mi aa phun hnihnak ah kan tel ve pang ding ti phan a um nasa. Mi aa phun thumnak pawl cu tuini kan siarmi gospel sungih milian pa vek, thihnak hrangih zianghman timtuahnak nei lo in leitlun pumsa hrang lawnglawng ruat ih sumsaw thilri khawltu pawl hi an si. Zumtu Khrihfa pawl ih nunnak kan zoh tikah hi mi aa phun thumnak lakih tel hi a ol bikmi pakhat a si tiin kan ruah. Mah le mah vun cek aw cio sehla, tu rori ah ka nunnak lak sisehla, khuitawk ka thleng ding timi thlarau hrang ruat ih cangvaitu kan mal ding zum a um nasa. Minung ti cu thlarau lawng si loin pumsa thawn ummi kan si tikah pumsa hrangah hnaṭuan le sum hawl cu kan ṭul ringring ko. Asinain thlarau nei lo vek ih thlarau hrang ruat man lo tiang ih leitisa hrang hlir ih kan buai pang ahcun mi aa kan si pang ding phan a um tuk. Ka sim ṭheumi tu ah ka run nolh sal ding. Kan tesinfa pawl nu le pa in ro kan tan ta ding tikah thlarau hrang tiang ruat ih ro tan thu hna thiam lo in leitisa hrang lawng kan khawlsak ngah pang a si ahcun kan fale pawl hrangah buainak lawng a suakter thei timi kan hngilh lo ding a mamawh tuk. Tuini kan siarmi gospel sungih milian mi aa pa tahṭhimnak kan Bawipa in ziang ruangah a sim timi kan vun zoh tik khalah mi pakhat in a pa ih tantami rothil a upa thawn ṭhensak dingih a dil ruangih a simmi a si ti kan vun hmu fiang. Nan rothil ṭhensak dingah zoso thu i pe, tiin kan Bawipa cun a rak ti men. Leitisa hrang lawng buai kengkengtu pawl kan Bawipa in a ngaihsak ve lo. Annih ih in buaipi bikmi cu kan thlarau hi a si. Ziangtluk milian kan si hmanah kan nunnak taktak cu kan neihmi hlawn thil ah a um lo ti khal kan Bawipa in in zirh bet. Cuih hleiah anmah ih hrangah a lian zet nain Pathian mithmuh ih lian lo pawl cu hi milian mi aa pa vek an si, a ti. Curuangah Thuthang ṭha a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nitin kan nun ah Pathian mithmuh ih milian le mifim kan si ringring theinak dingin amah Pathian hnenah thazaang dil in zuam cio uh si. Nan zatein Pathian in lo thluasuah hram seh. Amen.